Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini, bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada kesempatan kali ini saya mau perlihatkan, ya, ini anak-anak, ini kegiatan saya dengan anak-anak. Yuk kita lihat keseruannya, ya. Ini anak-anak saya tidak masuk itu berapa orang, yang masuk cuma 2 orang anak, semuanya sama sakit. Semoga anakku yang sakit semoga diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan juga hari ini sebenarnya saya itu juga sakitnya batuk, gregesi, tapi saya kalau batuk itu hanya punya tip Jawa, orang Jawa itu biasanya tidak pakai bahan kimia, pakai ini tips saya itu kecap, ya. Ini kecap ini sama jeruk nipis, ini saya campur, itu biasanya meredakan. Tapi sudah saya mencoba obat kimia itu kadang ya tidak kunjung sembuh. Jadi hari ini saya untuk mencoba obat herbal, obat Jawa itu saya campurkan. Ini nanti air saya campurkan keduanya, ini saya peras, gondang mari, watuk ndak enak, weteng loro, sembarang barang ya, aktivitas ndak enak, semuanya terganggu. Ini keras, angel cahyuk. Ya, ini udah rata dengan perasan. Semoga saja nanti jodoh, sembuh dan bisa beraktivitas lagi. Ini saya kasih kecap. Saya kasih kecap 1 sendok jamu. Saya aduk-aduk, ya. Semoga saja ini jadi obat atas lantaran obat ini pemberian nasihat dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ini saya minum. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, kecut lagi, ya. Ini semoga saja bisa meredakan batuk. Bisa dicoba untuk anak-anak atau semuanya yang melihatnya ini. Iya. Dan saya lihat juga keseruan anak-anakku. Kalau ini yang masuk hanya 2 orang anak, sepi banget ini, ya. Ini mengajar hanya 2 orang karena banyak yang sakit di musim seperti ini. Hanya saya menyarankan bagi semuanya yang punya anak kecil, mohon diperhatikan kalau suasana seperti ini. Anak-anak makan makanan yang bagaimana? Bergizi, ya. Makan makanan yang bergizi. Kalau makanan yang bergizi, maka tubuh kita akan bagaimana, anak-anak? Sehat, ya. Sakit itu enak enggak? Enggak enak, ya. Apalagi kalau sakitnya panas, batuk, gregesi, itu semuanya jadi satu, itu badan enggak enak, makan pun juga tidak enak. Makanya anak-anak harus menjaga kesehatan. Sehari makan berapa kali? 3. Makan pakai apa? Sayur. Kalau bisa dibiasakan itu makan tuh pakai sayur, jangan yang kering-kering gitu, ya. Kan nanti yang kering itu kalau pakai sayur itu kan juga enak, ada kuahnya. Itu sayur apapun
coba dimakan biar nanti tubuhmu itu ada nutrisi-nutrisi sayur-sayuran. Nah ini semoga bagi yang sakit semoga cepat sembuh. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.